Urian itu hata, hami pangulan nago tiki, dohot sude parhalado ni huriata, pasahaton tabe tuhamu, selamat tau baru madihamu saluhutna. Ruas ni huria na hinaholongan di debata, tamado hita madok mauliate tuamata debata, siala holong ni rohana na mangramoti hita, boy tabo lustiki, jala tolhas ngolut tasa 1 tahun na ibaruon tahun 2026. Godang doha maolon, olo do hiratarilu hinorhon ni arsak, alay adong dotong tajalo akka silas ni roha di tahun na salpu, dang adong salak kasiang ngolutan na sopamotoan ni debata. Nuaing masuk mahita 2 tahun na baru, toktong mata pangasahon debata, di na mangula akka ulaota, dohot mangula di huriana. Rikot dohuaso doho gogo nasian debata mian dihita. Say iba nama na mga ramoti hita di ganup tiki, dohot di ganup inganan. Nuaing pe las marohata, tapasada marohata, mamuji debata, napatol hasok kita, 2 tahun para sinirohaonon, marede mahita, mula ma kadongan parhalado tuhudulat tabi. Pinasaha mato inang dito. Saputana buruki, mamahu puji Tuhaki, hadirana dihadatang kondikudo, otangikon, hadirana dihadatang kondikudo. Jesus saya siroham, paian dengan hilasam, useritana baruan dinasa urian totong, useritana baruan dinasa Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi perbadia, natu mapalangit dohot tanon. Amen. Ahu do alpa, ahu do omega, bonana dohot ujungna, ninna Tuhani. Na adong dohot naung adong hian, dohot nanaing ro, pargogo na sumurung. Say mangaranapi do mataku do akadolok, sia dia do ulaning ro pangrupion tuahu, sian Jehovah sito palangit do tanoon sambing, ro pangurupion tuahu. Ninna Tuhan debata,
ahu tutu, ahu do Jehovah, jalai dang adong silehon tua dukon nyahu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan. Amanami ro di saleleng ni leleng na, sian asi ni rohamdo ubain sahat hami tu taon na ibaruon, hodo na mangaramoti hami, di bagasat taon na salpui, saya sima roham, say unang tulak hami nuaing, say dongani mahami, di bagasan taon na ibaruon, pasu-pasu mahami rodi akka ulaon na denggan, nahuulahami, marhite-hite goarmu, alay, nagumodang siyani, pasu-pasu mahatam na badiay, turohanami, asa gabe ibaru rohanami, asa tarpamasuk hohami, tubanua gijang, dihasusuda ni bohal nami. Amin. Mare dehita. Pati ni debata natar surat di Filipi 2 ayat 12, ope hamuna ni haholongan, songo totong ni pangoloyon muna na sailaon, unang holat juppa di hamuna ahu, lam songonima di napadaw-daw ahu, mardongan biar dohot lomos ni roha, ulahon hamuma haluaon muna, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita siya tuhat ta debata. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu pati mi. Amin. Mari dehita. Mama
manopoti dosa dohot baga-baga hasesan ni dosata. Di naung taripar hita siat taon nasal putu taon na ibaruon. Tamado ingotot tahagaleon dohot gudang ni dosa na taula. Jot-jot do hita ganggu di pangaramotion dohot di baga-baga ni tuhata. Jot-jotan do gogota tapangasahon. Jala marpangsadeat tujol managogo hita. Madalani nguluon. Lupa hita, debatado haroro ni pangurupion, doho pakirimon na manotong. Jotado talu hita mangoloy hatana, dang mangolu hita hobartu hasitongan na, dang tapake tikita, marbarita taringot holong ni debata. Godangado hita madok, alay hurang di pabahenan, godangado hita mga nguhumi alay hurang sitiruon galedo hami maradopon ho Tuhan gale maradopon huriam gale maradopon keluarga natoras ianakon gale maradopon donga jolma dohot negara diragam ni hamaolon namasa di bangsoon losok rohanami dohot gabe marhobas hurang puka rohanami laho mangurupi jut do tuis hami di hasadaun dang sibuan las ni roha hami dang sibuan pos ni roha dohot dame sipata hagangguon padelian arsak dohu pataru hami tu tonga-tonga ni nahumaliang mi masay galedo hami Tuhan marodopon ho marningoti hupau dukhami marohanami di bagasan holso dohot sol-sol ni roha manopoti sude dosa nami. Tabigi mahatani debata taringot tuhasesani dosata. Tung surarara dosa musongon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Susah
Seleksi epistel. Parsaurata di tahun nai baru tahun 2020 namon. Mangarahon hita manaili tupudi tu tahun 2025 naung tatu dalhon. Molo tabolus di tahun ini ragam ni hamaolon. Boy do imabain hita mabiar mangalaka di tahun nai baruon. Indang taratusi hita aha nanaing masa di tahun 2026 buni dope di namardalan partikian lam muba do rohani jolma lam dok jala lam godang ni adopan tujolo holom dope alai dang tarbahe dame jala pos rohatta madalani taonon molo holan mangasahon gugutta sadiri alai molo tapasahat ngulutta tu debata tapahibul rohatta laho mangasahon gogo ni tuhatai dinama ngula aka ulauta hita talup do monang hita. Talup do monang hita madalani taonon tapasere marohatta tagakkon madonganion dohot pangrupion ni Tuhan taingo mahagaleotta marhite parpungatta di bona ni tahun 2020 nomon taparhatopot dang natalu hita mangolu dohok mangula ulaotta molo so didongani Tuhani pangurupion naido na mangujuni hita marpungu saonari laho makatidakon. Parpunguan di tahun nai baru 2020 nomon mangarahon hita manatap tujolo tu tahun para sirohaon naung tabongoti sian sude namasa di tahun nasalpu boy do suraon lam gumodang hamaolon di tahun od dapototta boy do persaoran lam holang ala lam ngali holong niroha jala lam lumlam pangalaho sada si parukilonon mabain iko jamot hita di tikion nalam lemba pangajarion hapor siaon doho pangalaho di akaluat jala lam moru halak naboy gabe sitiruon tarlumobi masai lebado pangajarion di tonga-tonga ni keluarga hinorhon ni akaulaon ni natoras gabe godang keluarga na marukil hurang tiki dohot gogo di lehon akan natoras laho manogu-nogu hapurseaon ni anakon di tonga-tonga bagas nabi hinorhon ni ditotopon huria HKBP do di tahun 2020 nomon gabe tahun transformasi HKBP berubahlah oleh pembaharuan budimu Roma 12 ayat 2 dohot tema pangajarion hapurseaon di tonga-tonga ni keluarga. Atong margogo mato ditta debatado na punang olutta di baheni marsitutu mahita mangoloi ibana marhite na mangaradoti patikna mangulahon lomo ni rohana tapangido ma pangurupion ni tuhata alai dang tuk gogota mangadopi akan nanaing namasa dohot na mangulahon lomo ni rohana alani asa margogo hita madalani taonon tadok ma ho totongi hudono
Atong di bagasan roha namar pangoloyon di Tuhan perdenggan basai tatangihon mahatani debata turpu epistel di tahun baru 2020 nomon imana tersurat di Heber 12 ayat 12 satu 17 tajahama margati soring di baheni patogar hamuma tangan naso mar nangon doho ulu ni tot na teluk. Rikoti hamuma asa mardame hamu tu saluhut halak. Huhut asa badia hamu. Anggosoi dang adong idaota Tuhani. Tung unang maadong permainan, manang naramun songot si Esau na sumiahon sa halak si hahaan ala ni si panganon sada. Ido sahatna martua ma akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tahatidak kom mahaporsiaw tai songon nahina tidak kon nidongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah
Ido ama pergona satu dosa, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya ton di porbadia, adoro sa habuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tuturo ni tahutan. Na mula mangulu di hari patuluhon, na manay tu surgo, lahuhud tu siamun di bata Jehovah, amanay pargo na sodosani. Di si may iba na pa'y mamula sugot tu tanon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Aw persea dito di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria to pani Kristen anak na badia, dohot di sa sisani dosa, dohot dihatay na mendok, mula mangulu do sogot daging ni halak na umate, doho di hanguluan na surasuda. Amen. Marede mahita. Huhut, papunghon pelean, parjolo doho paduahon, las marohatta pasahaton. Amen.
debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati doho pikiramu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat tahun baru madihita saluhut na. Hatani itu hata nagabe ojahan di parpunguata di bagasan tikion ima di tahun baru 1 Januari tahun 2020 nomon. Imana tersurat di Poda Bidutolu, Poda sian Raja Salomo Bidutolu, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat napau nopon. Tapai hutihu ma hujahahom ma di tonga-tongata songono tersurat di si. Ale anaha sayunang halupahon poda sianau. Sai diradoti rohamma akkatonaku. Ai tabaan nido diho gajang ni ari-ari dohot taon ningolum dohot dame. Sayunang taluson siar roham habasaon dohot hasitongan. Horuk-korukon tagonan akai turukungmu. Jala suraton akai bahen parningotan ni roham. Jadi dapotan asini roha doho pangatusion nadenggako maradopon debata dohot jolma. Marhapo satu Jehovah mahosian nasa roham. Jala unang marpakucade ako tu pikirammu sendiri. Sai ibana matanda di nasa dalammu. Asa ibana patigor aka dalammu. Ima sahat ni turbukta di tikion. Tapai hutihu ma hujahahon. Di tonga-tongata aka manginang nang akan naposobulung. Ima jamita napi na tomutomo ni opui eporus HKBP pendeta Dr. Victor Tinambunan mesti. Nagabe topik di parpunguata di Taubaruon debata patigor dalammu. Hamuna hinaholongan ni Tuhata parhalado dohot ruas ni HKBP di Sadok Portibion selamat Taubaru ma dihita sude. Tapuji matuhata napataruhita bongot tu tahun naib baruon. Di minggu ujuk tahun parhuriaon laos parningotan di akanamonding tanggal 23 November tahun 2025 na salpu tabegedo ditiktikon goar-goar ni akadongata naung monding. Takas majolo taparohahon na mangihuton. Holan na mabege goar ni namonding na ditiktikod dope, dang ditiktikod dope goarna, saula nari, dang ditiktikon dope goarna, dia ma nanido nion tuhita di tahun naib baruot. Adong matolu naumotik ima parjolo. Tatangyakon jala tatuko lima akadongata natongon marsak dope. Anggia di pargogoy tuhata jala marsihohot nasida marhapor siaon tutuhani. Paduahon molo mangolu dope hita nuaeng dang naubur juhita siya nakadongata na ujumulo modingi. Holan ala asini rohani tuhata do. Jala narumikot ondo. Na adong dope sakap nauli siya tuhata ubay mangolu hita jala bongot tu taon na ibaruon. Patoluhon las marohata jala tapuji tuhata huhut tadalani ngulut taon di bagasan panandaon natakas di debata nang nasa pambahenan na dohot pak kanguluhonon natikos di lomo ni rohani di bata. Amua kadongan na hinaholongan ni tuhata
Ditotopon HKBP do ondolan pakobasion di tahun 2020 nomon pangajarion haporsiaon di tonga-tonga ni keluarga. Manang pengajaran iman di tengah keluarga. Jala dipakuling itu hatta hita marhite podatolu ayat sada sahatu ayat onomon. Na adong partalian na nang tungolo keluarga. Diodol hondo hinarikot ni roha di podatoluon didok say diradoti roham. Sayunang taluson siar roham. Suraton akai bay parningotan ni roham. Jala tumakas mai di ayat 5 marhapo satu Jahoba mahosyan nasa roham. Jala unang marpakucade ako tu pikiranmu sadiri. Alay unang jolo manigor tuborat ni na makanguluhonon lao rohata. Nian ikosahat dotusi. Alay na parjolo jala rumikot laho majolo rohata tu deng gambasa ni debata na mangalehon roha tu hitabe. Hira suruk-surung ni hita jol madoi dilehot tuhata roha tuhita. Dang dilehoni tuak kana tinop pana asing. Asa silehon-lehon na macay argado rohai tuhita. Denggando rohatai ditoppa debata na denggar rohai. Tahaporsiai rohaido parmianan ni tuhata dingoluon. Di rohaido masa panibangion. Siar rohaido ruar haputusan. Jala manutuhon situtudo rohai tu nasa pambahenan ng pangalahope. Sialani ima takas diodolhod di poda 4 ayat 20 tolu. Sian saluhut si jagaoni gumodang majaga roham ay sianido ruar akkamual hangoluan. Molodenggar roha tarida mai marhite nasaimian las ni roha di bagasat Tuhani dingolutta. Patardo tarida roha na denggan marhite na parroha mauliate jala parlabbas ni roha hita. Alay molosega roha tarida donangi marhite na marroha roha parroha diri parroha mago sigodang roha sega donang pangalaho jaladang marpanupak tunauli ngolu doho pambahena pe molosega roha asa macetakas ma togu tatiop jala lumobi tahangoluhon nanido ni ayat 5 marhapo satu Jahoba maho sian nasaroham jala unang marpakucade ako tu pikiranmu sadiri. Taboto godang do na mangalitohi rohata di partikianon. Godang na mangalitohi roha ni akaianak kota di nuaingon. Raga do narkoba judi online. Ragam ni game na manigay pikiran doho roha ni akasudut na poso. Taringot tupangotak ni gemon rupani mangihuton organisasi kesehatan dunia manang WHO Perserikatan Bangsa-Bangsa adong sadasahit na diguare game disorder. Ala pagodaku mar game gabe terganggu pikiran parrohaon doho parngoluon si ganopari. Naing malua akayanak kota siam marabolon. Hinorhon ni narkoba, judi online, dohot game. Gumodang do peranan ni keluarga manjamoton akai. Asa malua akayanak kota siam mara na boy manegay na sida. Bagas tape manang keluarga do, sikola parjolo. Padimod-dimon haporsyaon, parrohaon, doho parang ini ianakon. Si panupahi dohuria dohot parsikolaan. Sialani ido ikot takas ngolu si partangiang keluarga.
Ikos say di patubegehon hata ni dibata di tongan ni bagas. Molodang di jabu be akay anakon ala ni parsikolaan manang pangaratoar rupani. Diak kana boy patupahotsa diurupi hamajuonon dohita boy martangiang bornginai marhite video call. Tapar hatopo do hamajuoni dala pangurupion ni tuhata asa toktong marparsaoran keluarga tutuhata. Sahat tutikyon adong 2 rumang ni panugunugut tudak danak na suapala si panogu tunadenggan. Nasada nakoras. Dibaida danahi mangula siulaon lobi sian tolap ni gogona. Dungi nasay mangae naginoaran kekerasan verbal. Manang hata mambaen marsak muruk mandele mandate. Dohot kekerasan fisik. Marhite na mangonay tangan manang mamukul. Marura ma nang kekerasan di rohanida danahi. Molo somalum rohanai sahat tu nama godang boy do gabe parjahat iba na muse. Nasadanari ima palobihu mabahem manja. Olo mai ala rade sude siala sukup sinadongan manang godang hepeng dinatorasna. Nang suapalari kope alai molo dipangido manigor dilehon. Manangaha dipangido manigor rade. Oma sada namambaen naginoaran generasi stroberi. Songop parbuin ni stroberi murah busuk. Hirasongoni madeba akan naposoy murah-murah stres. Murah mandele. Murah mardandi. Hurang daya juang. Atok songo dia mah. Di hata Indonesia dohonom masongonon. Dengan hikmat dari Tuhan, tugas orang tua dalam mendidik anak adalah tegas tanpa kekerasan. Dan berusaha membuat anaknya bahagia tanpa memanjakan. Marnida hinarikot ni panogunoguon tuak kayana kota, say ni suara hoddo di 5 tahun na parpudion, tuak kada dana sikola minggu, remaja, dohot na posobulung, anggia marpadan nasida diadopan di tuhatai, asa takas jupang di nasida, tolu, timbo, dohot, sada serep. Ima, tibo haporsiaon, tibo parbinotoan, tibo di pangalahon na denggan, jala serep marroha. Songon na toras, tarjo udohita manukolina sida. Anggia jupang natolu timbo dohot sada serepi dingolu na sida. Songok kuria tarjo udohita makka padoton panugunoguon anggia magodang nasida di bagasan haporsiaon na togu tutuhani. Anggo akka na asing nai akka nauli na denggan mangihu doy. Ditongani portibi nagok haruduton do hamaolonon gumodang malahoro hatta tutuhatta. Dakta boto akka dia nanay masa alay ondo tahaposi mangolu jala mangula do tuhani ditongatongatta. Sopot di bonani taonon dipakulingi tu hatta hita marhaposa tu Jehovah mahosian nasaroham jala unang marpakucadeako tu pikiranmu sadiri. Say ibana matanda di nasa dalammu, asa ibana patigor akka dalammu. Tau haposan do tuhatta, margogoihon hita, mangadopi nasa ragam ni namaol. Mananda di nasa dalatta, lapatan na, mamilit na umuli, na hombar tulomo ni rohana. Mambuwa haputusan naso mga sahok hamaloon alay marhitebisuk na siyan tuhani. Dangadong napamaulhu di debata sialani unang mura-mura hitamadele. Niulahom mamandok asa tung tadap turohat tabe. Dangadong
napa maulhu di debata sialani i unang murah-murah hita matele asa nuaing pe takas mata padaton dia dopan nitu hatta marhaposan marhaposa tuho maau ale Tuhan sonang madalaku tahun 2020 nomon mardongat toko jala gabe pasu-pasu ngoluku si panogu tu hajujupang ni hamubaon tu na umuli tu nahu maliang. Amin. Selamat tau baru madihita saluhutna tabe mardongat tangiang Huria Kristen Batak Protestan Pea Raja Tarutung 1 Januari 2026 Eporus HKBP Pendeta Victor Tinambunan MST Martangiang Mahita. Mauliate husobaho kami tuadopamu ali cahuba di bata amanami marningot denggan ni basam dohot asi ni roham holong ni roham na manogu-nogu hami patari parhok kami siat tahun nasalpu tu tahun na baruon di basa-basa hoko tu hami tangadong naboy ali Tuhan pangasahonon nami soholako dang boy hami madalani iman ari-pari iso alani panuguom alani hupasahat tami masandok ngulu nami hibul tubagasan padongan niyommu joloani hami ali Tuhan atur malaka nami jala di jolo nami maho manguluhok kami manguluhon ganup keluarga marsada-sada di tonga-tonga ni huriam di sadok portibion hodo ulo ni huriai hodo uluan nang di tonga-tonga ni keluarga na manguluhon ganup keluarga marhapos satu ho matutuhami unang behami marpakucade atau pikiran nami sabing songon hatam naung pasingot tutuhami di tikion ali Tuhan godang matutu akka denggan ni basam naung dilehoko duhami denggan ni basam naung diusi hoko tuhami ganup marsada-sada ajari hami mabilang-bilang isa luhutna maka mauliate honi di bagasan serep dohot uduk ni roha atau ngale Tuhan porsea dohami dang sahat disi asi ni roham doho holong ni roham alai patubu mari hami pos ni roha doho pakiri marado poko nasa itoktong donganamo hami jala dilehoko akasilas ni roha pasu-pasum do pedi hami tujoloanon ale Tuhan tung pehubolusami akka hamaolon hapaeton diakka arina salpu dang nadaoho siya kami porsia dohami jono doho tuhami alai nalampasolhot tok kami may tuho lampatakason panadaw nami tuho asa lambagas panadaw nami maradopoko ho sabing ma pangusadian nami dang margogobe hami so mardongat toko alani guru di ho mahami sude ngulu nami ulaw nami nasa nahu ulahami hupikiri hami husakapi hami guru di ho mahami ho mapanukunan nami ali Tuhan urupi hami patupahon na hobar tulomo ni roham ali Tuhan tubagasa tangamu mahupasahat tami na kami na marpungu di tikyon di lehoko di hami ganup marsada-sada hahipason dongani lehod di hami hahipason nang tujoluanon hagogoon na siyako na tau mangula lomo ni roham pasu-pasu akaulaw nami nang siulahonon nami na di pasahatohu ulahami ulana do di hami hodo mambay manjadi jalamar panupang alan itu ho mahupasahat tami sa luhut nai ho madongan nami mangula-ulaw nami. Ale Tuhan, hubak kami akaruas ni huriam, nahurang hisar pamatang na, asiroham hodo padaw ni bolon. Jama pamatang na sida, ang giyak malum pakilalan na. Jala doho maho mangula di tangan ni para medis na mangubati. Asa, di jalo na sida hamalumon na sikop. Boy rap marlas ni roha muse, di tonga-tonga ni ganup keluarga. Ale Tuhan, hubuak kami matua dopamu nang akadongan nami na marukil alani namasa bencana di tonga-tonga ni akka luat ale Tuhan. Nunga dibotoho ale Tuhan saluhut na namasa. Uboto hami
Siapa mo Tuhan mo do sude namasay. Alay dang nagabe hohopo ale Tuhan pasobuhon. Alay di sido patar huasom ale Tuhan. Diak ka na jow-jow di goar mo. Nasay alusam mo do ale Tuhan. Diak ka na mga sahoko say na paluom mo do ale Tuhan. Alani Tuhan ajari na sida majuho. Jala sarihon nang nariko di na sida. Pargogoy apuli na sida ale Tuhan. Unang gabi mito haporsyaon na sida. Alay lamar sigorgor male Tuhan. Roman jogoarmo. Marhaposan. Marsigattung marhaposan holat tuho sabing. Porsiado hami. Ditiki na ale Tuhan. Naboydo macohot bay nommo. Saluhut na marhite huasom. Ay ditangam mo do huasom ale Tuhan. Tuho mahupasahatam. Sahat diho manasida. Dongani pargogoy. Sarihon nasida diganup. Aka inganan na sida be. Unang luas na sida madele madate ala ni panosa ni namasay. Imatangi ang soba nami tuho ale Tuhan. Ale Tuhan sa tuho mangulo nami di bagasan sa darion homa ama na manok tong dihami rodi sa liling nililing na. Hupa gonggo po kami ma saluhut ngulo nami tu bagasat tangamo. Atong Tuhan dongani hami sahat rodi namulak siya tongan ni bagas Solomon. Tuak kainganan nami be. Molo tung marpungo peganup keluarga doho akka si solhot. Narosyan akka luat na asing. Homa na manggohilas ni rohan nami ganup marsada-sada. Marsoba hami Tuhan tuado pamu. Di dosa pangalawsyon nami. Say sa ale Tuhan. Asa tamahami di jolom. Jalo pangidon namion. Nahusobaho kami. Di bagasang goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma tuhata, laos tapasaha ma peleata. Jesus hodos ai dotong,
deho saya nai huhut tita jongjong. Tatangya koma peliata. Ale di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-lehon na denggan. Dohod na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masiana nilehomi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo me gabiwap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pelianon. Patimbulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam. Dohod di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutandahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu. Sai Roma harajaumu, sai sauk malomo ni roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangulua siapari. Sie sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami siap pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim. Selamat tahun baru madihita. Masih jalangan mahita na disiamun habirang tabe jala Roma muse ruas ni huria tujolo disom mahita parhalado jongjong do amang padita asa ro aka ruas ni huriata laho majalang marselamat tahun baru hita. Na somal di pitu anggo sahalion ala tahun baru tujolo mahita kamanginang.